kurban. Iya, Be. Babe kalau mau kurban, beli sama saya aja ya. Iya. Lu jual kambing berapaan? Saya jualnya satuan, Be. Iya. Maksud gua satunya berapaan? Oh, 2 jutaan. Mendingan gua beli batu lagi. Makasih ya Kang Tisna. Sama-sama Neng Ani. Mari. Bang Udin. Mari Bang, saya pulang dulu. Gih. Mari Neng Ani. Bang Udin, aku masuk dulu ya. Tis. Pur. Mau kemana lu? Sekarang saya mau ke warung Pomumun. Kalau tadi habis tugas nganterin Neng Ani. Itu kan tadi harusnya tugas gue. Semuanya ini gara-gara temen lu, si Amin. Kesempatan gue buat deket lagi sama si Ani jadi hilang. Ya mana saya tahu atuh Pur. Sekarang mana si Amin? Saya nggak tahu Pur, sumpah. Lu kan temennya. Kok lu bisa nggak tahu? Kang Amin emang teman saya Pur. Tapi bukan berarti saya harus tahu semuanya atuh. Ampun Pur, ampun. Assalamualaikum. Tis, jadi motornya si Pur dipinjem temen lu? Iya, Pok. Gimana sih temen lu tuh? Kenapa Po Mumun jadi nyalahin saya atuh? Gua bukan nyalain elu, Tis, tapi nyalain temen lu. Maaf atuh, Pok. Kata bapak saya, kalau ada orang yang salah itu harusnya dikasih tahu, bukannya dimarahin. Tisna, bilang sama bapak lu ya, kalau yang gue omongin barusan itu ngasih tahu, bukan marahin. Empok aja yang bilang sama bapak saya. Saya emang nggak berani, takut. John! Habis cuy. Tadi diborong orang. Rezeki anak soleh. Gue juga nggak mau beli. Aku juga tahu kamu nggak mau beli. Aku mah pamer aja cuy. Cuy, jalan dulu Purno. Purnomo! Ngapain lu sendirian? Motor lu mana? Dibawa Amin. Gue lagi nungguin Amin. Dari tadi belum balik-balik. Untung gua kagak minjemin. Untung emak nyuruh ke Pondok Gede ya, Bang. Enak. 30, 40, 50, 60, 60, 110. Lumayan, Tis. Alhamdulillah, Jak. Kamu nggak ada, Pur nggak ada. Saya dapat penumpang banyak. Bagus dah. Sering-sering pergi ya, Jak. Masya Allah. Kang Amin. Kang Amin baru pulang. Iya, Kang. Kang Amin teh dicari Pur dari tadi. Tahu, Min. Kemana aja lu? Saya kesasar, Kang. Woi! Pur. Pur, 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 pur. Lu mau minjem motor gue apa mau maling motor gue lu? Maaf, Kang. Maaf. Pur, sabar, Pur. Sabar, ih. Saya nggak sengaja pulang malam, Kang. Alasan lu. Udah, Pur, ah sabar. Lagi lu juga sih, Min. Kemana aja sih? Tadi saya kesasar pas lagi nganterin paket. Terus saya mau telepon, handphonenya lowbat. Saya ke kantor, pulang dari kantor, bensinnya habis. Saya nggak punya uang buat beli bensin. Terus saya dorong ke sini, makanya pulangnya malam. Terus kerjaan Kang Amin gimana? Saya gagal ngirimin paketnya, langsung dipecat. Dipecat. Iya. Oh, sekarang lo bisnis jual beli hewan kurban. Iya, Be. Babe kalau mau kurban beli sama saya aja ya. Iya. Lo jual kambing berapaan? Saya jualnya satuan, Be. Iya. Maksud gua satunya berapaan? Oh, 2 jutaan. Mendingan gua beli batu lagi. Halo, Kang Bakti. Min, bisa minta tolong cariin kambing buat kurban nggak? Siap, Kang. Bilangin, kambingnya yang murah. Yang murah, Min. Siap, Kang. Terus bilangin, kambingnya yang montok. Kambingnya yang montok. Montok, Min. Siap, Kang Bakti. Ya, makasih, Min ya. Emangnya tanggal segini masih bisa gitu dapat kambing dengan harga murah dan dagingnya banyak? Harus bisa tuh. Bu. Kopinya, Pak. Iya. Tahun ini kita kurban nggak? Nggak usah. Kenapa? Mahal, Pak. Dolar naik. Harga daging naik. Tapi Bunga sama Bapak nafsu makannya indah turun. Jak, Det. Sekarang gue udah punya bisnis. Bisnis apaan? Bisnis kambing kurban. Lo mau kagak? Ah, gue kagak bakat, Det, bisnis. Gue nggak nawarin lo ikutan bisnis. Gue nawarin lo beli kambing gue. Ya, Dedi, mestinya gue yang makan daging kurban. Sudah 2 tahun kita tidak berkurban. Masa tahun ini nggak kurban juga, Bu? Menurut hadis yang Bapak baca, kalau kita mampu, kita wajib untuk berkurban. Tapi kita kan orangnya pas-pasan, Pak. Kata siapa? Kata Ibu. Pas mau bayar uang sekolahnya Bunga, pas ada uangnya. Pas mau bayar listrik, pas ada uangnya. Kalau pas mau berkurban ada rezekinya, gimana? Ya, kalau pas ada uangnya dan harganya pas, alhamdulillah.